Kum 2025 kum thar a zarh hnihnak a si i hi ah hin thawngṭha vun chimnak caan sunglawi ka hmuh tikah kai lawm taktak. Damnak, nunnak caan ṭha ka petu Pathian ka thangṭhat i worship committee cung zongah kai lawm timi kha pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. Nihin chun i kan ruahṭi dingmi cu Korin cakuat pakhatnak dal 12 chung te hi si i hi nih ai tinhmi cu Khrih ah hin unau kan si, pumkhat kan si, pakhat kan si timi Paul nih Korin Khrihfabu hna an rak buaibai lio i ca a kuatmi hna kha hrawmh kan duhmi hna si. A Baibal ca kha kan chim pah ah khan a herh ning in ka rak rel thluahmah lai i Baibal ca ka vun rel lai lo, kan vun chim tik tu ah khan kan vun rel thluahmah te lai. I Korin cakuat hi aho nih dah ṭial tiah Baibal thiammi hna nih an hlathlai tikah le cun amah a Baibal ca chung lila ah hin aa ṭialmi zoh tikah hin Paul nih a ṭialmi si. Paul nih Korin Khrihfabu hna i ca kuatmi hna si ti kha kan hngalh khawhmi si. Paul nih hin kan Baibal ca Biakam Thar chungah hin cauk 13, cakuat 13 a ṭial i mah chungah hin Korin cakuat hi a cakuatmi lakah theihtlei ngaingai a simi a si i cu chungah biapi taktak Khrihfabu caah zumhnak ram i kan nunnak ah Khrihfabu ai cawmnak ah a biapi bik a simi dawtnak timi kong kha dal 13 chungah khan a ṭial i cucaah cun hi Korin cakuat hi Biakam Thar chungah hin Paul nih cauk a ṭialmi tampi Pathian nih thawchuahmi chungah hin a biapi taktakmi pakhat si ve tiah Baibal thiammi hna nih an timi si. I Korin khua kong hi a tuanbia tawi tein chim ka duh. Korin khua hi Greek ram chungah a rak ummi si i Akhaia timi peng ah a ummi a si i khuahlun ngaingai a rak si, khualian ngan ngaingai a rak si. Tikulh khi Gulf timi Pinle kuih timi a um i mahka i tlang a ummi cung te ah hin an tlakmi khua a rak si i ṭhat zong ṭha ngaimi khua a si. Sihmanhsehlaw a minthannak cu Korinth khua cu mirum umnak, misual tampi an umnak, miphun tampi cokroi in an umnak a si i rumnak le dawhnak lei in a minthan lawng si loin sualnak lei hrimhrim ah hin a min a rak thang tukmi khua kha a rak si. Mah hihi BC 146 lio ah hin Lucius Mummius timi Rome ralbawipa nih hin Greek ram si ko nain a rak tuk i a hrawh dih cikcek i a rawk ning piin khan an kaltakmi a si. Mi nih khuasak loin an um lengmang i kum 100 a rauh hnu ah hin Julius Caesar timi Rom ralbawi ṭhiamṭhiam nih hin cuka khua cu a remh ṭhan i khuapi a vun ser ṭhan i Korinth khua cu an remh ṭhan. Mah nak khan Rom kut tangah an um i Roman colony timi Rom uknak tangah khan Akhaia peng chungah khan a rak ummi khua kha a si i mah lio ah hin Julius Caesar nih hin ralkap tampi a rak ngeih hna i mah ralkap pension vialte kha khua a sermi ahcun Korinth khua ahcun khua sakter hna. Cun chawleh chawhrawlnak ṭha tukmi si caah chawleh thiammi le chawhrawl thiammi vialte minung tampi kha an ra i cuka cun khua an sa. Cun Judah miphun pawl zong kha cu lio ah cun chawlet chawhrawl siseh, A phunphun in an ra cio mi tampi Korin khua ah khua an sa ve. Phoenician timi miphun, Frisian timi miphun le nichuahlei in a rami miphun dang tampi Gentile miphun kha tampi an um i miphun tampi chawkroi in an umnak khualram si. An biaknak cio khan rak i put i cun Greek mi hna nih an sunsak ngaingaimi an pathian Aphrodite an timi Aphrodite an timi khuazing nu Goddess of Love dawtnak khuazing nu ti an timi Pathian nu ti an timi kha Acropolis timi tlang cung te ah khan temple an sak piak i cuka ah cun hlawhhlang thiangmi sacred prostitutes timi mu hlawhhlang a thiangmi an ti le biakinn ah an umter hna i minung thongkhat kha nu thongkhat kha an chiah hna le zanlei fate kha an i ṭap an i ṭap i tlang cung cun an rak ṭum i zalam kip ah khan tlangval kha an bawh hna i an i zuar i an hmuhmi tangka kha temple ah an put i cuticun khua rak sami khua an si. Cucaah mah lio ah cun phungthluk bia an rak ngei i pa menmen lo nih cun Korin khua cu tlawn khawh si lo an ti. Pa sawhsawh nih Korin khua cu tlawn khawh si lo tiah an rak timi khua a si i sualnak palnak a tam ngaimi khua a si. Mah khua ah hin Paul hi Macedonia peng ah missionary mission trip a kal i harnak ei in ni thah an zalh caah khan a tli. A tli i Athens a va phan i Athens in khan Korin khua lei ah khan a va lan i mah lio ah khan Claudius timi Roman Emperor Roman uktu bawi Claudius nih a rak ṭhawlmi hna Aquila le Priscilla annih kha Rome khua in a rak ṭhawl hna i Korin khua khan khua an rak sa. Mah hna sinah cun Paul cu a va phan i thla 18 kum khat le kum khat le a cheu mah kha cun an sin te a um. Priscilla le Aquila cu thawngṭha bia an chim i zumtu an si i puanthlam te an sak i mah ka cun saphaw angki an ṭhit i kedan kha an ṭhit. Paul zong cu anmah pawng te ah thlam a sa ve i mah ka cun kedan kha a ṭhi ve, angki saphaw angki te kha a ṭhit ve. Mah bu cun thawngṭha bia kha a chim a chim tikah Sinakok timi Judah mi hna an i pumhnak biakinn ah khan a chim tawn i Christmas an timi Sinakok uktu a hruaitu pa hi a piangthar. Mah nak cun Korin khua ah hin Khrihfa kha an karh ngaingai i Timote le Silas kha amah sinah an ra ve i an pathum cun Priscilla le Aquila he biatak tein Korin khua ah khan Khrihfabu kha an rak ser. Kum khat le a cheu um hnu ah khan Syria ram lei ah a kal i Korin khua kha a chuahtak. I cu Paul cu a voi thumnak mission trip zahan nai i Sa Allen te ho Mexico i mission trip an kal bantuk khan Paul kha khual hi a rak tlawng tawn le a voi thumnak mission khualtlawnnak in Efesa khua a phak a caam chungah hin Khloe timi nu le a chungkhar Korin khua in an rak phan i Korin khua cu a buai curh ko. Khrihfabu pawl an buai. An a ṭhen dih. Mi cheukhat nih kei cu Paul ṭanhmi ka si an ti. Mi cheukhat nih kei cu Peter a ṭanhmi ka si an ti. Mi cheukhat nih kei cu Apollo ṭanhmi ka si an ti. Mi cheukhat nih kei cu Khrih a ṭanhmi ka si an ti le an a si ciammam le an a ṭhenṭhek dih cang an ti. Cu lawng si lo, Thiang Thlarau laksawng kan co an ti i mi cheukhat nih holh theih lo an holh, mi cheukhat nih mizaw an damter, mi cheukhat nih khuaruahhar thil an tuah, mi cheukhat nih mi an bawmh. Asinain mi cheukhat nih khan spiritual pride timi thlarau lei ka porhlawtnak an ngei i keimah ka sang deuh, keimah hi thlarau ngan deuh a comi ka si ti phun in anmah anmah kha an i thleidang i cuticun buai in khan an um ko. Patung pawl, na tung pawl nih nupi ngeih, pasal ngeihnak kongah an buai. Cun raithawinak sa ei le ei lo kong, lungthian thian lo kong hei ti bantuk te hna ah an buai. Cucaah cun ningcang lo piin an um ko cang ee ti kha Paul kha an chimh tikah a ngaihchia tuk i Korin cakuat pakhatnak hi Efesa khua in AD kum 50 le kum thum le 50 le kum nga karlak ah hin a rak ṭialmi a si tiah Baibal thiammi nih an chimmi kha a si. Mah kha mah kha Korin cakuat ai thawknak a si i Paul nih Dal khatnak in khin nan rel i dal 11nak tiang nan rel si si ahcun khamhnak kong, Jesuh biapitnak kong le Pathian vel thawng in khamh kan sinak le fimnak nan ti lengmang mi vawlei fimnak santlaih lo ning le cun fimnak taktak kan timi cu Pathian a fimnak kha si i Pathian hruhnak hi minung fimnak a fim bikmi nakin Pathian a hruhnak bik zong khi a fim deuh rih. Pathian a der biknak kan timi khi minung a ṭhawngmi hna an ṭhawn biknak zong in a ṭhawng deuh rih ti bantuk te hna kha Paul nih khan ṭha tein khan a vun chimmi hna kha si. Dal 12nak chungah cun Thiang Thlarau laksawng kong i an buaimi le Khrihfabu an i ṭhennak kong ah zeitindah pumkhat an si ṭhan khawh lai timi piahtana phisinnak caah khan a kuatmi hna si ti kha si. Cucaah dal 12 chung kha a rel bak in ka rel lai. Ka chim theng lai lo. A ṭha tuk ngamsam hrihfiah awk zong hi um tuk lo tiah ka ruah. A rel bak ka rel lai. Ṭha tein nan Bible ca kha law rel cio hmanh u. Kan rel ṭi hna lai. Ti tikah keimah lawng nih awring ka rel lai mu. Thiang Thlarau sinin ka hmuhmi laksawng kong ah Thiang Thlarau sinin kan hmuhmi laksawng kong ah hngalhter kan duhmi hna um. Nannih cu lawkih mi nan si lio ah khan nunnak a ngei lomi sisal a rak sisal nih a rak in uk hna. Kha nan hngalh i cu sisal nih cun a ping ah an hruai zungzal hna. Cucaah cun Pathian Thlarau i a hruaimi hna nih cun Jesuh cu chiat ko seh an ti kho bal lo i Thiang Thlarau i a hruai hna dah ti lo ahcun Jesuh cu Bawipa a si an ti kho pek lo ee ti. Mah hi zeidah a si? An pumsa duhnak in atu nai ka chim lengmang mi sual sualnak cungah khan lawki an si lio ah an rak i bualcel tuk cang. Khrihfa an si tik zongah kha bantuk sualnak nih a tukforh tuk tik hna ah khan kha Paul nih thazaang pek mi hna si i anmah anmah na thleidan. Anih cu thlarau ngei lo, anih cu vei Pathian hngal lomi si ti bantuk pungsan in an timi kha Paul nih phisin a duh tikah Pathian Thlarau nih a hruaimi hna nih cun Jesuh cu chiat ko seh an ti kho bal lo i Pathian Thlarau nih a hruai hna dah ti lo ahcun Jesuh cu Bawipa a si an ti kho pek ve lo ee tiah a ti. Dawtmi u le nau hna nihin hi Khrihfabu chungah mi tampi kan um i kan al ngai rua tiah ka ruahmi le kan zohchuk nawn rua tiah ka ruahmi cu na piangthar ma piangthar lo ti hi kan hal ngai le kei ka hmuh ning ahcun Khrihfabu ah a um cangmi cu kan piangthar dih. Jesuh cu Bawi a si tiah kan zumh i tipil kan in caah member kan lak i Khrihfa kan si caah hin kan dihlak te mi piangthar kan si. Ṭhantu kan herh. Jesuh mui lo chin lengmang ah ṭhantu kan herh tiin kei cu ka zumh. Paul nih hin Jesuh cu Bawi a si a timi paoh cu Thiang Thlarau nih hruaimi hna an si ti caah Jesuh cu Bawipa si kan ti khawh ve caah hin kannih zong hi Paul nih Pathian fa nan si ko tiah a kan tinak kha theihter kan duh hna. Palinak ah cun thlarau laksawng hi phunphun in um sihmanhsehlaw cu laksawng vialte a petu hna cu thlarau ṭhiamṭhiam kha a si. Rianṭuan hi a ning tampi um sihmanhsehlaw a rian kan ṭuanmi cu Bawipa ṭhiamṭhiam kha a si ko. Rianṭuan khawhnak hi a phunphun in um sihmanhsehlaw cu bantuk rianṭuan khawhnak a petu hna cu Pathian ṭhiamṭhiam kha a si ko. Thlarau kan chung i a um kha phun khatkhat in a lang cio i cucu kan dihlak ca i ṭhatnak ding caah khan a si. Thlarau kan chung um hi phun khatkhat in a lang cio. Keimah cungah a langh ning le sangapa cungah a langh ning ai lo lo. Simon pa cungah a langh ning le Elvis pa cungah a langh ning zong ai lo lo. Ethan pa sinah a langh ning le sungmi nu sinah a langh ning zong ai lo lo i cu bantuk cun nan nih kan nih kan dihlak sin zongah a ummi Thiang Thlarau cu kan chungah um cio ko nain a langh ning ai phun dang ti hi Bible bia si. Mah khan na theihthiam lo ahcun nangmah an lo lomi paoh kha zeirel lo fawite. Hell ah thlak dih fawite. Mah cu Korin Khrihfabu an buainak si. Cucaah Khrihfabu ṭhatnak ding cio ah khin aa lo lomi kha a kan pek ai ti. Thlarau nih cun pakhat cu fimnak biachim thiamnak a pek i pakhat cu hngalhnak biathuk fiang lakin chimthiamnak a pek. Cu thlarau ṭhiamṭhiam nih cun pakhat cu zumhnak a pek i pakhat cu damter khawhnak ṭhawnnak a pek, pakhat cu khuaruahhar tuah khawhnak a pek. Cun pakhat cu Pathian biachim thiamnak a pek i pakhat cu thlarau sinin a rami laksawng a si maw si lo ti thleidan khawhnak a pek. Cun pakhat cu holh theih loin holh khawhnak a pek i pakhat cu holh theih loin chimmi leh khawhnak a pek. Hi thil vialte a tuahtu hi thlarau pakhat a si. A duh ning bantuk in mi kha laksawng phun dangdang cio a pek hna. A ṭha tuk eh. Mah laksawng petu cu thlarau a si. Laksawng petu cu thlarau a si i amah duh ning tein aa lo lomi laksawng kha mah nu cu mah he aa tlak, mah pa cu mah he aa tlak tiah a ti ning tein amah duh ning tein laksawng a kan pek. Nangmah duhmi laksawng an pe lo ti hi theihthiam pah ve hau. Na duhmi theng khi an pe men lai lo. Nai tlakmi nangmah le Khrihfabu zapi caah a ṭha tiah Bawipa nih a hmuhmi laksawng kha an pek lai. Mah kong hi Chin miphun nih thlarau kong ah kan pemh lo caah thlarau kan co kan ti hnu ah i funnak le i dawtnak le Bawipa sunparnak caah si loin i ṭhennak le bucheunak le rawhralnak kan hman caah hihi Khrihfabu nih biatak tein kan pemh caan a cu cang tiah sawm kan duh hna. A tanglei ah khan Khrihfabu na ṭhennak kong a lungretheihnak kha pum in khan a vun langhter. Kan vun zoh ṭhan lai. Khrih hi nge tampi a ngeimi pum bantuk a si. Nge cu tampi an si ko nain pum cu pakhat a si ko. Cu bantukin kannih vialte zong hi Judah mi kan si ah, Gentile mi kan si ah, sal kan si ah, miluat kan si ah, kan dihlak in pumkhat chungah khan thlarau pakhat nih tipil a kan pek i kan dihlak in thlarau pakhat kha din awkah pek kan si. Pum hi nge pakhat lawng a ngei lo, nge tampi a ngei. Ke nih hin i thawh sehlaw kei cu kut ka si lo caah pum chungah kaa tel lo ti sehlaw cu nih cun pum nge sinak cu ngolter hnga maw? Ngolter hlah. Hna nih hin kei cu mit ka si lo caah pum chungah kaa tel lo ti sehlaw cu nih cun pum nge si cu ngolter hnga maw? Ngolter hlah. Pum hi a dihlak in mit va si tuah sehlaw zeitindah khua a theih khawh lai? Hna va si sehlaw zeitindah rim a theih khawh lai? Sihmanhsehlaw atu an sining bantuk te hin Pathian nih amah duhning tein anmah le umnak hnga ding cio ah khan a chiah hna. Ruahar tuk a fiang tuk. Amah duhning tein anmah le umnak hnga ding cio te ah khan a chiah hna. Kan pum chungah ummi kan kut, kan ke, kan mit, kan hnar, hika i kan organ, kan ruangrai, kan zeizong vialte hi Bawipa nih a sermi si. Kan pum chungah hin a benh viar hna i kan senior nih member ca thlacam lio i a rel bantuk khan pum chung i ummi nge hna vialte cu hliah le cang nih khan kekuai in an ṭemṭawn hna i pum chung in ummi nge vialte nih an tuah awk hnga simi cio an tuahnak thawng khan pum cu a ningpi in dawtnak in a ṭhang ti bantukin nihin ni ah hin dawtmi u le nau hna Khrihfabu hi Jesuh a pum kan si i zumtu pakhat cio hi kan dihlak hi pum ṭeng kan si. We each of one is part of the body of Christ kan si ti kha a chim. Kan dihlak hi nangmah keimah cio hi zumtu kan si Khrih kha kan bawi ah kan lak cang caah khan nangmah zong kha Khrih ah pum na si ve caah pum chungah khan amah duhning tein an chiahmi si. Nihin kan Khrihfabu ka zoh i board le ministry kan tuahmi hi Pathian Thiang Thlarau nih a rak kan chimh ko lai. Board le ministry kan vun tuah ciammam le ka khan kan structure pi cu OCEC um le mah kha tangpi ahcun board le ministry um i deacon board, CE board, culture board, mission board um i mah cu mission board tangah cun New Life Ministry um i CE board tangah cun high school ministry le cun children ministry le nursery tiin khan ai ṭhen ṭhan i ministry kha an um. Outreach and Family Care Ministry kan ti, Men Ministry kan ti, cu chungah cun security kha ai benh ṭhan. Cun IT and Media Ministry kan ti, ka ai kan fale pawl zeizong vialte kan tlaihpiak tu ka PowerPoint le atu i kan chimmi song system vialte kan tlaihpiaktu kan fale pawl. Praise and worship team ka hin a tumtu a kan sakpiaktu kan dihlak te kha Bawipa Pathian nih hin kanmah le kan pahrang le kanmah le kan ti khawhnak ning cio in amah duh ning tein nihin hi rian a kan khinh ve i rian fial kan si caah hin kan dihlak te hi kan biapi tuk. Jesuh Khrih caah Bawipa caah special kan si dih ko. Aho hlei upat deuh ding an um lo. Aho hlei namh hlei ding an um lo. Kan dihlak te hi Khrih ah pakhat kan si. Kanmah le kan i tlak ning cio amah sunparnak caah a ṭhahnem lai tiah a kan hmuh ning zawn te ah amah duh ning tein a kan chiahmi kan si ko ti hi i lung si ko usih ti kha sawm kan duh hna. Cucaah mit nih khan 21nak kan rel lai mu. Cucaah mit nih khan nang cu mit nih khan kut cu nang cu kan herh lo ti kho lo. Cun lu zong nih ke kha kan herh lo a ti kho ve lo. A ngaingai ti ahcun kan pum chung i santlai deuh lo kan timi hna tel loin kan si khawh ṭung lo. Dawtmi u le nau hna, Christmas kum thar caan i pumh hmanh pum kho loin rawl chumh a thiammi dikhawn pawl le kan nu le pawl le a dangdang rawl chumhtu pawl zong hi hell ah thla sual hna lai u cih. Kan thlak lengmang hna cu. Security pawl Eh, ruat tu nannih kan nih hi satral ngai in necktie he zei he innchung nai dem tang ah thli um lo nak ah nuam te kan i pumh khawhnak ding ah nilin khuarang chano lak ah Khuasik tuar in security a kan ṭuanpiakmi kan fa kan nau pawl zong hi Bawipa dawtmi an si ve. Cucaah Khrihfabu ah hin aa lo lomi minung tam tuk kha kanmah le kan pahrang le kan tuah khawh awk cio khi Bawipa nih hngalh caah cuka zawn ah cun rian a kan fial cio caah hin a kan fialmi rian kha minung nih si loin Bawipa nih a ka fialmi rian a si ti na hngalh i lungthin taktak tein na ṭuan i Bawipa sunparnak caah nai pek a si ahcun cucu Khrihfabu damnak a si i Khrihfabu cu cu thawng cun a ning piin dawtnak in a ṭhang e ti kha Paul nih hin fiang tein Korin Khrihfabu kha a rak chimh hna. Thlarau laksawng ngan deuh ka co ti phun in nanmah nanmah i nam ne hlah u. A derthawmmi tu kha pei Galati chung hna cun mu a sualmi kha nan va cawnpiak hna lai i biatak chungah nan hruai ṭhan hna lai. Cuti nan tuah tikah nem tein nan tuah lai ti cu. Hell na tla lai, na thi lai. Va ti hna hlah u. Nem tein ka fanu Bawipa nih an dawt va ti ko. Thawngṭha hi a caancaan ahcun keimah zong hi hmaichia pi in ka chim tawn. Kan nu nih na hmaichiat cu na muichia tuk le. Hmaipanh te hi i zuam tuan ti. Pathian hrimhrim nih hin hmaipanh lo ding in mah ka tuah hnga zei dik ka hmai he panh thiam lo ah ka ti. Thawngṭha bia hi cite a si. Caw cu cite nih duh ngai nain caw a phingmi khi cite tawm kha va hlonh hnawh law zeitik hmanh ah na sin ah ra ngam ti lai lo. Tehter law a liah i cite a thawt theih hnu ahcun na sinah a ra peng lai. Thawngṭha bia hin mi chehnak pastor nih kan timh tawn i rak kan ngaithiam u. Evangelist pawl nih thawngṭha bia in mi an kan cheh tawn le cheukhat cu pumhnak a ra kho lo in kan tuah. An duh fah tuk caah Bawipa nih ngaithiam ko hna seh. Pastor te kan duh fah tuk caah Bawipa nih kan ngaithiam ko seh. Khrihfabu zong nih kan ngaithiam u. Dawtmi le nau hna, Jesuh Khrih hmai ah Pathian hmaika kan dihlak kan khat dih. Jesuh cu na hmurka in Bawipa tiah na lungthin dihlak tein na auh a si ahcun thlarau ngeimi na si. Laksawng phunkip a kan pek. Ai lo cio lo, ai lo cio lo. Cucaah a kan pekmi laksawng kha Khrihfabu zapi ṭhatnak caah nan hman dingah an pekmi hna si ti caah zei rian nan ṭuan hmanh ah minung ca si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput he nan lungthin taktak tein ṭuan u. Nan ṭuan man cu Bawipa nih an pek hna lai kha philh hlah u. A rian nan ṭuan taktakmi Bawipa cu Khrih kha pei si cu ti bantukin nihin Khrihfabu chungah board le ministry kip ah rianṭuantu vialte u le nau vialte hna Cun EC upa hna, zaanghlei cawitu kan deacon pawl, kan nu upa, praise and worship team, kan in upat tuk hna. Hawi nih thanuam tein kan duh paoh in kan um lio ah, ah practice a hau nan ti i zingka tein pahra pakua le cheu hrawng ai ka nan phan he nan vei hla nan chit nan rawl ṭam bu tein ha kan in sik pah hna kan in veh hna lo thla kan in campiak hna lo rak kan ngaithiam u nan dihlak te hi special kan si ko kan si dih Bawipa caah kan dihlak te hi Bawipa nih Khrihfabu damnak ah Khrihfabu dawtnak in a ṭhan khawhnak dingah ṭuanvo a kan pekmi cio te tu hi Bawipa sunparnak caah hmang ding in kum thar chungah i pumpe u si law thla cam u si law kar hlang ṭi si tiah Bawi Khrih min kan sawm hna. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.